Hello kay Kapsat JR Rabago. Daytoyen tay kitaw mo Kapsat ket dispensaran ta medyo nabayagan. Ket para kanya yo amin ka Kapsat. Sa dinuman ti ayan biyak ko, kaya't kukumaken ka nga ipudno sika akanayon ti arapaap ko, ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko. Sa dinuman di ayan biyak ko, kaya't kukumaken ka nga ipudno sika akanayon ti arapaap ko, ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko. Uray pa'y aglabas ni tawen, ikariken ka asika sikalaen, ika masursuro biyak ko alipaten. Uray pa'y adda akton ijay tanen. Sa dinuman ti ayan biyak ko, kaya't kukumaken ka nga ipudno sika akanayon ti arapaap ko, ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko. Uray pa'y aglabas ni tawen, ikariken ka asika sikalaen, ika masursuro biyak ko alipaten.
Uray pa'y aglabas mitaweh, ikariken ka asika sikalae, ika masursuro biag ko alipay